Nyamba kwenye. Kwenzekani lapha? Kwenzekani lapha? What's happening? Siyama sobabili. Okay. Ah? Siyama sobabili. Okay. Nkosikazi wami. Okay. Ande. unoyini Umuntu nomyeni. umfundisi Okay. Yenza into enelendi lapha ku number 1. What is happening here? andiyazi mfundisi inoba seneveki ezithu Okay. It's been 2 weeks. Yenza into enele. What causes? Ndiyazi nami mfundisi. Wonwabile. Is she happy? Ubani? Wonwabile yena. Is she happy? Wonwabile. Emonwabisa. Do you make her happy? Menzela yonke into. Nimenzela yonke into. So You yenza do into everything. enele ukhona. Intoni? Yenza into enele ukhona. What causes this yet are they? Andiyazi mfundisi. Neyiphi na ingxaki Any problem ofuna isombuleke ebomini bakho. that you want to be solved in your life Uyungayazi ba yenziwa yintoni. and you don't know what caused it. La ngxaki ngeke imke permanent ebomini bakho. That problem will not live permanently in your life. So udinga uyazi ba yenziwa yintoni You need to know what causes so it that siye kwingcambu yayo sincothule kunye so that you nengcambu. can go to its root and uproot But it. if asiyi kwingcambu yayo, If we're not going to its root, it's like ayizohamba permanent. it won't live permanently. Okay. Ingakanani indima edlalwe ngamagqwirha? Maybe because the role played by the witches. Ingakanani indima edlalwe ngabathakathi ekuguliseni yena? Make us sick. Ingakanani indima edlalwa nini And how many role do you play ekugulisaneni? in making each other sick? Ingakanani indima edlalwa ngabathakathi? How many role has been played by the witches? Ingakanani yami indima endiyidlalayo? And how much role do you play? Yes. Le nto bendiyifundisa apha namhlanje nantsi. What I was teaching you today, here is it. Yes. Lobo bubugqwirha. This is witchcraft. Bubugqwirha. Witchcraft. Alo. Bumonqene. Too much witchcraft. Bubugqwirha. Witchcraft. Bumonqene. It's too much. Bubugqwirha. It is witchcraft, Not nje not just efemelini, in the family, but bubugqwirha elalini. but witchcraft in the village. Prayer, Thandaza. prayer. Father, they are turners. Free now, be free now, be free now. Kwabizana sakhe and pray. Kwabizana Father, ndine couple my father umama nomyeni wakhe bayafika apha ebandleni namhlanje zinyukama my father uthe xa ubathandazela naba apha ecaleni kwam uthe xa ubathandazela tatam wathi kwenzekani utsho endodeni my father kumyeni kamama wathi kwenzekani ezumama enestroke kwenzekani na wonwabile umfazi uyamonwabisa na umfazi yenziwa intoni lento isemfazini ukhona as a husband man of God ezinthetha nabo umama utata nyana akayazi lento yena ingamonwabisi umama ezumoya kaThixo ibonile enemibuzo elolo hlobo umama yena uyayichaza uthi ndaswelekela ngabantwana bam ababini badutshulwa ngonyaka ka2019 andonwabanga susela ngoko
umyeni ke bengayiqapheli my father loo nto okokuba umfazi apha ecaleni kwam usabanjwe yipain yango-2019 moya kaThixo uyamangalisa ngokwenene. Okwesibini my father umama uthi zikhona izinto utata wayezenza which is ngaphandle ezazinto tatam zisahlele enhliziyweni kamama. Umama unokungamthembi utata ezehle naye utata yena bengayazi loo nto my father uba ezazinto ndandizenza zisahlele emfazini ziyamweka. Umoya kaThixo ugqibelele bazalwana kule ndawo ubona into deep down enhliziyweni. We glorify Jesus in this place. Man of God, you spoke with the couple that you're praying for, and the mama wrote down in a prayer request that stroke. You pointed it down and said, why does a wife have this yet she has you in her life as a husband? Do you have no role that you played in this for her to have this sickness? Man of God, the husband knew nothing about it, but the wife just confirmed that. First of all, she lost her 2 children through being shot in 2019, and that scar is still in her heart, and her husband is not aware of that. And the second thing, man of God, is that in the past, the husband done things that will affect her, that she held in her heart. And the husband is not aware that the past is still in her mama's heart, making her to feel pain and not to trust him as a husband.